Sağ yanında güller de taqmağa, Halq içinden nam olmazmı? Sağ yanında güller de taqmağa, Halq içinde nam olmazmı? 28 senesi 15 fevralde dünyağa keldim. Sudaq rayonı, Şelen köyü. Bizim köyümiz 170 haneli ne edi, öyle balaban degil edi. Köyümiz dağnıñ içinde. Qayalar neler arası, taş, topraq yoq edi onda. Bir şey yapılmaz edi, bir şeycik qomaya çare yoq edi. Tolko tutunlıq edi, tutun fidesi çıqar ediler. Onda fundament de yoq edi. Fundamenti de, duvarı da episi taşlardan edi. Evniñ tepesi dum-duz. Naprimer, menim evimin tepesi seniñ azbarıñ, seniñ eviñ tepesi biriniñ azbarı. Bizde tolko şölenler edi, urus yoq edi. Urusça bir şeycik bilmez ediler halqlar. Yaşlığım çöl tarafına keçtimi? Halqlar kulak ne yapar ediler da? Menim babam, anam taraflı mollalar edi. Neslim mollalardır. Ana, babam qorqtı. Ağası da molla edi, babam, babası öldi edi, erte öldi edi, amma anası bar edi. Qorqtı. O vaqıtte ketip bir köye otursañ, seni kimse aramaz edi. 10 yıl onda oturdıq. Soñ 39 senesi qaytıp köyümüze keldik kene. 41-de cenk başlandı. Beşinci sınıfqa keçtik, cenk başlandı. 44-te biz de toldıq. Saba saat Keldiler işte soldatlar, gece bağırdılar, biz yuqlayıq, ana-babamız qaqtılar. Öyle de bizi 17-sini evlerimizden çıqardılar, bir gece Tutnaranıñ ögüne yattıq ele. Bir dene yorğan aldıq, on cana, qaşıq da almadıq, bir şey de. Saba turdı anam, avu Tutnaranıñ ögüne bir-eki pite pişireyim dese, Ne tavamız bar, ne bir şeyimiz. Soñra bile balaban saçın der edik biz, saçın tava der edik. Evimizde bile tepe. Asan bar balamda dedi, ketir saçını dedi anam. Men burada qıynalayım da dedi, kitsek napacamız biz dedi. 18-den soñ polutornıy maşinalar keldi. Kefege kelip, ondan poyezd oturdıq. Solikamskiyden parohod oturdıq. Krasnoviçre keldik. Krasnoviçrede qaldı köyümiz. Arpatnen Vorun kitti tepeye. Yansın da yansın. Ural da yansın, yansın, kül olsun. Bizlerni Urala yollayanların közleri kör olsun. Biz oncan edik, qonşumız oncan edi, dört köz evi, eki ne semya berdiler. Yazda özen yürüy, parohodlar kelip o kât alırlar neden. Qışta buzlar edi özen. Üstünden traktorlar, maşinalar dağ, ağaç taşır ediler. Onda biz yagide satıp keçindik. Turlı-turlı yagidler oldı onda. Oturmadıq, bolota demedik, uzaq demedik. Ketirip bir qopqacıq çilek der edik, zemlânika. Ablâ-ble çıqar. 19 kilometr kiter edik yalanayaq gece, ne suvuq, endi üşüdüğümüzni de bilmez edik. Baarde kiter edik, kolhozlara çalışır edik, küzde qartop alır edik. O qartopu artlamayıp da aşadıq, amma şükür able halqlar pomoylardan nelerden etti, öyle şeyler etmedik, ot çoq aşadıq, qızırtqan çoq aşadıq. Aqayım köydeşim edi, bir oqudıq, Aliyev Smail. Uralda evlendik, beş balam bar edi Uralda. Toylar oğlan tarafına bir evniñ içinde meclis olur edi, oğlan tarafına. Qız tarafına yoq. Oğlannıñ soyları da qız tarafına kelir edi, qızlar da, biz tabaq çalar edik. Öyle olıp, öyle toylar olur edi dedim. Aleyküm selâm, hoş keldiñ, keldiñizmi? Onda qalan kiyevimiz tendirizmi, ey nar? Pek aruvdır, pek yahşı, selâm etti. Sizler varıp qayttan soñ varırım, dedi, ey nar. A böyle uzun qartoplar pişire ediler da, olar yarıp-yarıp qavurır ediler. Soñ treska balığı bir afta suya tutar ediler, tuzu çıqsın deyip. Onı qavurır ediler. Kapusta turşusı, zakuskalarda bular. 58-nci senesi Uzbekistana köçtik. Uzbekistana kelgen soñ oğlumnen Mağfire doğdılar, qızım. Yedi bala bar edi. Uzbekistana liteyniy tsehte çalıştım. Anam Uzbekistana keçindi, hocam Uzbekistana keçindi. Qırıma biz altıncı senesi keldik. Nu, şelen, baştaki şelen yoq. Şelende bir ev yoq. A bu bağlarnıñ içine ikişer qat evler qurdılar. 18 torun öskende, 22 torun torunlarımda, eki torun da daa pratorun. Torunımnıñ torunları.